mwanadamu wa kamili uvuro mindru, yaani yapve nkandu, na pvala ngupvo nkandu nguswali yanyame hosoni mwa Mungu, yarudi yasujudi hosoni mwa Mungu, yarohe pvala yende yasunduliye bani hahe, yadovurwe mindru ya urisa, tsi ba ya urisa, mwanamme, ngandzo ze twabiya izo bazo urisa, mwanamme hoka hanyama hosoni mwa Mungu, yarudi tsena yende yanyamiliye bani hahe, yanyamiliye bani hahe, yadomvura mindru, ani yo ndziro yanyamiliye bani hahe, yadovurwa ye mindru, halafu mndru wa madu wo yasubuti yadje harimwa darasa yahangu, ngundeyo, halafu mdo mreponde, kazirendwa. Ono mada wo mndru kawareponde, Mwenyezi Mungu hamba, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. قالوا سلاما. Wandru wa mada wawo mndru kado wadjibu, wo mndru tsamba salama. Hayizo tsimtsahani bo watukufu, mtsido djibu, haukana djana tsiwahi tsiwono ze commentaire, wandru mdo mdjibu, na pvala tsi ntsibuwa tsundru ye page ye mndru wo ngani mdjuo, wo mrani tsena ngani mdjuo, uka wola mndru bokwe haza uvura mindru, halafu tsi tabiya uka mtsiparo djibu mndru mvura mindru, hama mndru wo yadja rideye, e uwo ngudjo ka habari ngwendi, ngudjo ka urideye ambedje mndru mvura mindru. Hayizo watukufu, narendeleye e darasa yahatru usiku wa leo bo watukufu, karitswandza riletse. Tsikandza nimuziseni suala dzima, le suala ilo katsi muzisani, ridjo undjiyo harimwa e darasa bari sarengewa na wakati wendji, mfikiri wandru wasa wa connecté déjà, owalo en ligne pvanu déjà 300 plus, 300 naya, apvo walo en ligne tsena wa partagé wa déjà pvo ngwao zihwi za wanadamu, wasa ngwao wendji zihwi za wanadamu, wale kaundo mwa wa partagé wangaliya, watsudjuwa affiché pvanu ngwao wendji, alhamdulillah. Hayizo apvo ritsiletse, tsamba mi na suala, ili ritowe fatiha randise e darasa. Le suala nandzao nimuziseni bo watukufu, mi na masuala mayili. Masuala mayili mwandzo nimuziseni, ngamdjo nisamihi besho harire tare mbapvi, renge mba wakati, sha le suala ilo mwandzo mnidjibu. Ba nganyi wendji, ngamnidunga, mwandzo nimuziseni masuala mayili basi, mnidjibu, nge nandise darasa. Le suala la mwando, le suala, première question, ke nandzo nimuziseni, le suala la mwando mwandzo nimuziseni. Eza bari hindri ni pvo kao, owahindi, za bari hindri ni pvo ko owahindi, wanu rukwamba nde ma Hindu, wanu makarani, wanu ma Hindu, ika wono mwananyawo, habuwa mna duka, wotswamiya pvala wontsi piya wadohula, wo duka dju pvala, ili ye mwananyawo wola, emba hazi yendelee, ili le duka lalike kuu. Wotsoona muhindi, hafiliha na muhindi amadaye. Wanu Waarabu wanu. Ika wawono mwananyawo Mwarabu, habuwa mba duka, habuwa mba duka ye Mwarabu wola, basi wotsoona wala Waarabu wadjaza pvala. Ani ika wono mndru muhindi au Mwarabu, habuwa mba restaurant, nguhuzo shahula wandru ngwalao, wotsoona wala Waarabu wadjaza harimwa mba restaurant ila, wala Waarabu wadjaza pvala ngondo wahele e shahula shahe kusukusu yahawo, ngondo wale kusukusu yahawo, ngondo wale mayele, ngondo wale tsidjindrini, ngondo, za bari hindri ni pvo ko, wandru wa mada wawo, wo uhafiliha, wo wona mwananyawo, hadofanya mba ndrongo, wo muhimiliya wafanya, halafu sisi, Wakomori, sisi, Wakomori, contraire, eka mndru aono mwananya, habuwa mba duka, mndru upvira le duka lawo la Mkomori yatsihule, au mndru apvire le duka lawo la Mmaore, mndru yatsihule, au mndru apvire le duka lawo la Mndzuwani wola, mndru yatsihule ne Mndzuwani wola, au mndru apvire le duka lawo la Mmwali wola, mndru yatsihule, mndru enda hulu na mzungu. Na pvale e prix nda ila uyo, pvale kilo ntsu wola ndiyo uyo uyo. Sha mndru ngupviro, mndru ngupviro le duka lahe Mkomori wola, lahe Mndzuwani wola, au lahe Mmaore wola, na pvale ntsu wole kilo ndiyo uyo uyo. Sha mndru ngulipviro, mndru ende yahule na mzungu. Au mndru ngulipviro, ende yahule na Mwarabu. Au e restaurant, e bani aho habuwa mba restaurant ho mrani. Mndru nguono ndziro, hondja pvo restaurant pvala mndru yale, ishele yatsidjo ondjeza mna riali, emba restaurant yahahe, itsidjo indjeza. Hau mathalani, e bani aho habuwa mba biashara. Amwandzo nusele suala ilo za bari hindri, e inu ngedjao, namna hindrini, za bari hindrini, pvo kao suwona, ate wo buwe maduka, ngwahuzao ze nguo, e maduka ngwahuzao ze nguo zahawo ne fidjo, wala Warabu ngondo e maduka, wala wananya Warabu wende wahulu ze nguo zahawo ze fidjo, wadjaza henu siku. Za bari hindri pvo ko sisi. Ngariwonao suwona mwananyasi habuwa mba duka, nguhuzo mbeza nguo. Mndru hapviri le duka, besho pvala nguhuzo rahisi. Au nguhuzo sawa nola. Sha mndru ngupviro lila duka lahe mwananya yatsihule mba gauni naye, yatsihule ila mba nkandu naye, yatsihule ila mba ntsohole naye, na pvala, yaani za bari hindrini, pvo ko owandru wadji, wo uhenda wahulu no wananya, ili wananya wakene faida, ile mba duka yendjeze. Sha contraire, mndru enda hapara, contraire, mndru enda hapara hata le duka lise. Yaani, eka mndru ngena mapesa, mndru katsuenda yahula ne mwananya, katsuhula. Sha mndru ngulindo, eka katsina mapesa, kanenda hula he Mwarabu ende yapare, kanenda hula he mzungu ende yapare, kanenda hula he Mshinwa ende yapare, na pvale wakati alona mapesa, ende wa he Mshinwa, ende hulu, sha wakati atsona, ngudjo djari mwola mwananya, yadje yapare, ili ye mba duka yise. Yadje yapare ili lamba restaurant yise. Yadje yapare ili yatsidjo hundra maudu hahulu mba ntsohole tsena hahuzu. Ezinu ngazidjao za barindri. Lo nde suala la mwando nakandza nimuziseni watukufu ngeni ndjo harumwa darasa uka. Eyinu ngedjao za barindri. Ça veut dire, avant le darasa, c'est une question, c'est très important. Je dis que les Arabes, les Indiens, les Chinois, quand les Arabes ou les Indiens, s'il y a quelques Indiens, s'il y a quelqu'un d'Inde, il a ouvert marché, il a ouvert restaurant, il a ouvert quelque chose, business, tu vas voir les Indiens vont aller là-bas pour acheter, pour le courager, comme ça le magasin, il va sera bien, il va sera grand, comme ça. Et pourquoi nous, si tu as vu quelqu'un africain comme toi, même ville, même pays, s'il a commencé de faire quelque chose, tu achètes pas avec lui, tu achètes pas. Yaani, tu vas laisser le magasin pour lui, tu vas l'acheter avec autre personne. Pourquoi ? Pourquoi c'est ça ? Yaani, pourquoi c'est, yaani, yo nde le suala nakandza nimuziseni uka, ezinu ngazidjao namnadje bo watukufu rawaswili daraja hama ndizo, pvoko mndru katsutsaha yaone mwananya ya avance, yabwe mba hazi, au yawahe mba nyumba, au yafanye mba ndrongo ya maana, au mndru atswenda hule naye, yatsidjo hula naye, au mada ngwandzo usonye mba nguo ngodjo nandziro ka wende wasonye pvala, ili yatsidjo hundre mna riali wola, sha ngodjo enda wasonye ha mndru adjiba, ni haho mndru adji utsi wantsi ndawe, ayizo tsikana museni ka le suala ilo bo watukufu, namlitwaliye ridjuwe shawiri, elinu ngalidjao namnadje, mndru katswandza wone mwananya yavumbulwa ndro, wone mwananya havumbulwa ndro, lazima udjinerve, uone bani havumbulwa ndro, udjinerve, ummenye, uone mhuu havumbulwa ndro, ummenye, mwanashe havumbulwa ndro, ummenye, zinu ngazidjao dje za barindri ndi pvoko, karitswandzana, ngariyenganao, kapvatswandzo ni mwananya ya avance, au yafanye mba ndrongo ya maana, ezinu ngazidjao za barindri ndi suala mwando watukufu. Baanda pvo ridjo ndjia harumwa darasa pvaha, ilo nde suala mwando nakandza nimuziseni, ngamdjo unisamihi, pvo nakautsaha niuzise le suala, le suala la pvili, nandzao niuzise le suala la pvili ndo uka, za barindri ndi pvoko ngapvo kiswa zindji zatungwa, za ndrabo, za kitabu koko, za udo décourager owandru wahe suna ya mtrume. Na pvo kapvatsi hadisi zapangwa za udo décourager owandru wafanyao zembi no ufisidifu ili wa décourager he warentsi. Mdjo mnikani mifano, amdjo mnikani mfano, ngeni ndjo harumwa darasa. Mdjo unisamihi, mes frères et sœurs, je demande excuse parce qu'on va prendre un peu de temps avant le darasa, mdjo unisamihi. Le suala la pvili ndo ukana, ela mwando tsimuzisani, apvasa le deuxième question. Za barindri ndi pvoko, e mentalité, rihantsi kiswa zindji, rihantsi kiswa zindji, razipanga, za ndrabo, ze kiswa izo spécial, za udo décourager owandru wa dini, ili riwa décourager, ili wa décourager he, ili warentsi ze ndrongo za mtrume, warentsi za Uislamu, na pvo wala wafanya ufisidifu no ushamfu, karidjatunga kiswa zindji za udo wa décourager, ili warentsi zilambi. Ezinu ngazidjao namnadje, za barindri ni razoye mentalité mayi yao, nimnikoni mifano, ili mratsudjo shanga, ili mrelewe ndro e kiswa, nimnikoni mfano. Mathalani, hale rika udo ishiya hadisi zindji za ndrabo zehambwa, ili mndru adécourager wandru waheze ndevu, kamndru ngena mba ndevu mndru amdécourager. Ani wandru tsohundra kiswa wamba, ili mndru adécourager mndru ulo na ndevu za suna. Sihundra kiswa rizitiya, ili ridécourager mwanamshe yapvaya ndro, wala maninja. Nusa, singa mwelewa. Ayi maninja tsao. Nusunjo kabela, e maninja tsao, he. Au mndru aono mndru apva maninja wani tsidji madjabu hatsao, au mndru aono tsidji ndrini, wahe maguo tsao, yani, siuhundra zifumbo zindji, siuhundra zifumbo zindji, rinika wala wandru wa dini, ili riwa décourager. Mathalani, tsiparo isha mndru akamba kiswa ya ndrabo, ila décourager wandru walona ze ndevu. Ani kiswa mandi izo rido isha, be ntsudjo kanga mndru aparo isha, sami tsido zishi, hale rido isha za hadisi izo pia, ili wa décourager wandru walona ze ndevu. Nyi uhishiya ze habari, hari yo hadisi aushi, sha tsukandza décourager wandru walona ze ndevu, hari mndru yapvira mdjini, halafu hari handja ho msirini, handja ho djumwani, akauswali ye djumwa, hari, osha hadisi mandi izo za ndrabo, ili wa décourager wandru wa dini, halafu hari handja ho djumwa, nesho na udo décourager mndru mwanamshe yapva ndro, amba e koko tsu, wadjirende koko, ari wahundru zifumbo, tazila za udo décourager wandru, izo. Basi, hari yo hadisi aushi, sha wandru wayeishiya ndro, ili wa décourager wandru wa dini, hari mwanamme tsidji hapvire mdjini, halafu handja ho msirini, ntsudjo kanga waparo isha hadisi iyo, hari handja ho djumwani, una hadisi yao, hari apvo yandjo djumwani, halafu akantsu mrondo wa usoni, wala mdjeni, hari andiso lila, hari alili hata, halili hata, halili hata, halili hata, halili hata, halafu Halafu ngapvo waka tajiri ho mdjini hula, hari, ngosho hadisi za ndawo mandizo, hari tajiri mo mdjini hula, hamono ola apvo yalilao, apvo ye hatubu ya hutubuwe, hari ola halila hata basi, pvahe mdru wa tajiri ola harenge mdjeni ola, hambale ndo dahoni apvo yaona yalilao, waono ka ula mdru ulo na imani, uro Mungu ulo na imani, hambale ndo dahoni hamnika shahula, hali, hadjibiwa, hamwambiya uka tsi wono suku wa leo hulila hata basi. Ye zililo zile namna waka ulila pvala ngawo na imani. Pvahe hari ola mdru hamba, sha pvala mi ndjaka ulila he hutuba. Hari pvala mi ndjaka ulila he hutuba. Ndo ola mdru, hari pvala harambiya ola tajiri ka mi ndjaka ulila he hutuba. Ye tajiri hamba zibarindi, kudjaka ulila he hutuba zibarindi. Na pvala wale mana mlalika, wono ka pvala ola ngena imani haka ulila he hutuba. Hari ola mdjeni hamba, mi ndjaka ulila he hutuba. Ye tajiri hamba, uka ulila zibarindi. Hari ola mdjeni hamba, pvale mana naka ulila, pvala ngamina mbuzi, harenge na buzu dume, mbuzi, c'est cabri, yani, le cabri, le cabri. Harenge na mbuzi, buzu dume, hari le buzu dume lahe ilo, litawa. Hari le buzu dume latawa ilo, hari ze ndrevu zahayo, hama nde ze ndrevu zahe hatwibu yaka uhutubu. Ngosho hadisi hama ndo ili watsodo décourager wandru wadunga idini. Hari wola mdjeni, hari hambiya wola tajiri uka mana yaka ulila, hari mana yaka ulila, hari hakana mbuzi, ntsudjo kamparo isha hadisi hama ndizo, nyido isha hadisi, izo zitsotungwa ili zido décourager wandru ndrongo za dini, wa décourager watsido dunga suna mtrume. Hari hakana mbuzi ya buzu dume, halafu le buzu dume ilo litawa. Halafu hari apvo yadja ho msirini, hari hangaliya ye hatwibu, halafu ze ndrevu zahe hatwibu, ngala ndrongo ndrabo tsizo, hari ze ndrevu zahe hatwibu, ngizo hama nde ze ndrevu zahe ye mbuzi, le buzu dume. Halafu hari yangaliya ye hatwibu ze ndrevu, ngutsweshelea mbuzi yahe yatawa hashemeza ndiso le. Kutsuna ndrongo madizo, batana ndizo, kutsuna ndrongo madizo. Halafu yani, kutsuna ka, hari ze ndrevu zahe hatwibu, ngazifananao na ndrevu za buzu dume. Yo hadisi ndri. Kutsuna kiswa za batani za udharau suna mtrume. Ntsudjo kamparo isha hadisi hama ndizo. Yani, halafu, amuzisoni zibarindi ndipvo ko, rehantsi mentalité mayi ya udo tunga hadisi na madzina spécial rekaza o wandru wa dini, ili ripare wa décourager. Ntsudjo kamparo isha hadisi hama ndizo. Yani, ngotswesha mdru, hambiya mdru fundi wa kamili uka, angala ze ndrevu za penso. Ntsudjo kanido isha barindi. Yani, hari ndrevu za penso. Yapvo zibarindi, yani, ndrevu. Yani, mdru subutu hambiye mdru ka ngala ola ndrevu za penso. Ntsudjo kabisa zibarindi, hari ndrevu za penso. Yapvo zibarindi, yani, zibarindi. Ola ze ndrevu zahe hari ngizo hama nde le bwalala, le buzu dume. Izo ndrongo ndri. Angala ola ze ndrevu zahe hama tsi djidje. Ntsudjo isha ndrongo hama ndizo. Hari ola ndrevu za penso, ola tsi ndrevu za bwalala, ola tsi djidje. Zibarindi ni bo watukufu rahantsi. Rahantsi ukana o wandru wa dini, si tsohundra zifumbo ziyi riwanikazo, si uhundra zifumbo na kiswa zindji za ndrabo rizitungu rihantsi, ili rido décourager o wandru wa dini. Mdru yadjisitiri yapvaya ndro le koko tsilo. Djirende koko ne ndini. Aya, tsidji madjuni yatsu, la mdru apvamba ngwadjisitiri, aya madjuni yatsu, aba pve madjuni yahe tsu hadja, e madjuni. Izo, tsikandza mdjibu le suala ilo, ba ngamdjo harumwa e darasa, bo wakati usa wende mwindji, wakati usa wende mwindji, sha tsikandza nimuziseni le suala ilo bo watukufu, mshinde mnidjibu, zibarindi ni razoweya mentalité mayi hama nda yawo, ya udo fanya ndrongo za ushamfu hama ndizo, o wandru wa dini rewanika madzina mayi, hata ziungo zahawo rezindjiya, rezindjiya, hata mbe za ndrevu rezi ya mkaza ndrevu za penso, ze ndrevu rezikazo ka ndrevu ya hama ya bwalala, au ndrevu ya mbuzi, izinu zilanda hupvi ndrongo za ushamfu hama ndizo, za, c'est vrai, c'est dur, c'est dur, c'est dur, yani yo, ah oui, c'est pas grave. Subhanallah al-azim. Uka ze mbi nde zitsesao, mdru kutoko fanya, lazima mdru atse, uka ze mbi nde zitsesao, ze mbi nde zitsesao, wallah, ze mbi ngazitsesao, swafi. Ayizo, Mngu narihifadhwi, yarihifadhwi, Mngu yarihifadhwi, ba kazitsi nyangu, Mngu yadjo wandru wa dini wadoka na courage. Hauka eka zifumbo ngwakaziwao, eka madzina ngwakaziwao, eka tsi djindrini ngwakaziwao, zifumbo ngizo zindji, ze kiswa za ndrabo zindji, ngizo ili ziwa décourager malahoni hawo. Hata nge tabishao, ngodjo parisa mdru fundi, mkomori ngusomeso, habuwa madrasa ngusomeso. Basi ngodjo isha mdru ngwadjo mkaza madzina wado mpara. Fundi, pvala ila kwatsu wamba fundi za kole sha ngwamtseshiyao. Wone mdrumshe wahe, mdrumshe wa fundi yapvo, mdrumshe wa fundi, pvala ngwamtseshiyao, yani. Ila uhorosa, ngwamhorosao. Ngwatseshiyao yake bani hawo wapvo amba madrasa ngusomeso. Ngona, halafu apvo ngodjo ona wala wandru, kwana urengo wana hawo wapvehe, no ngwadjo urenga wala wana wapvehe harimwa madrasa zindrwadji, sha wola Mkomori, wola Mndzuwani, wola Mmaore, wola Mwali, yapve madrasa, ho dahoni usomeso, yabuwa pvala. Wandru kwana upveho wana pvala, ukana nipvehe mwana ende asome. eshele yatsidjonika valeur ye fundi wola. Ani yatsidjonika valeur ye fundi wola. Eshele fundi wola yatsidjo kama pvala ye mndru fundi, au pvala ye mndru yatukuziwa, pvwa yasomesa omwana Kur'ani. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Sha mndru ngudjo ndo mhorosa, ye mkaza madzina, djawe izo, Mngu na rauni, ndimana nakamusanukana, ushamfu uwo neze twabiya mbi izo, zinu zilanda hupvi, le shawiri hindrini bo watukufu ulawana neze habari izo, na mdjane ze fikira zahanyu, ze commentaire zahanyu ngariziwonao, ngarizishiliyao, haina mndru yadjane ze idée zahahe, ba istihzau, hotse ufanyila bêtise e dini ya Mngu, na ufanyila bêtise o wandru wa dini, irenge nvuu, irenge nvuu hakuu ho midjini, irenge nvuu ufanyila bêtise na istihzai o wandru wa dini, na uwatseza sheri, na uwahorosa, na uwarenda hama sinema, ani zindrongo izo zirenge nvuu na iyo hatwari. Ngaridjo ndjia pvasa oharimwa ye darasa hatru, ba wakati usa wende mwindji, ngaridjo ndjia oharimwa ye darasa, ba wakati usa wende mwindji, ngamdjo risamihi, au ka déjà rirenge wakati mwindji, na riho mwandise darasa, apvo karina urenga wakati mwindji hakuu ye darasa, ngaridjo ifupvisa ye darasa, ritsirenge lera za kamili, ngaridjo urenga 30 minutes basi, ngedjo ritosha 30 minutes basi, ngazidjo ritosha, yapvo narambe uka ngasina 11h30, yapvo minuit ngaridjo timizi. Yaani ngasina 11h30, ngarandzao minuit ye waswili ritimizi, apvo izo 30 minutes. Namdjipange bo watukufu, namdjipange bo watukufu, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri, rishiliye emada ndziro harimwa emaesha ya mwanadamu, emada ndziro yinu Mnyezi Mungu yarilekeze, yalekeze owana, ba ze mbi ngizo zindji, owana wangamia, owanashe hatru Mungu awelekeze, yadjele darasa yinu waishiye, owatsuishiya watso pvanu na mwapartaje waishiye, waishele Mungu ba ngarizisikitishao, ngono wanashe hatru, wawasuli daraja ngwapvayao na ayira hano wazungu, ngono mwanamshe ola mkomori, mbaba he silamu, koko he silamu, hadzodzole tavu, hatiya hareni pvanu, hadzodzole dulile, hadzodzo tsidji emalomo, hatiya hareni harimwa le domo, hadzodzo pvanu, hatiya hareni, hadzodzo ulime, hatiya hareni. Ani mndru katsuelewa, hata mndru katsudjuwa nambe ka ewo Islamu, ewo Yahudi, ewo Majusi, ewo, yani, Hundusu, ewo tsidji ndopvi, ewo Handusu, yatsahe numéro téléphone, ngamdjo itiya harimwa ze commentaire katsitimize darasa, inshallah. Ngapvo yatsaha numéro téléphone, ngamdjo itiya e numéro téléphone, hontsini harimwa ze commentaire, ekatsitimize darasa. Ayizo ndrongo hama ndizo ngazisikitishao, narombele dua, ritowe fatiha, Mnyezi Mungu yauni wanashe hatru, wandze dini, watrawe ndrongo mbi, nane mashababi pvao, Mungu awatraze fikira mbi za bange, watraze groupe mbi za bange na groupe mbi za shetwani, Mnyezi Mungu awauni, Mnyezi Mungu arauni sontsi piya yawauni, ba kaitsi nyangu, wallahi Mlungu tabiho, mndru wono wanashe hatru wa ntsi ndzima, hawaono mundziani, mndru afikiri, mndru katsudjuwa mbe ola mkodjuwa mbe ola mndru ndrini, mndru ngushangayo wo uso, mndru aono hadzodzo hata hareni pvanu, hadzodzo tale tavu, hadzodzo ulime, hatiya hareni wo ulime, yani, tsudjuwa nambe dje, yani, la hawla wala quwwata illa billahi, ba zindrongo ngizo ndziro, zindrongo ngazo ndziro, c'est dur, c'est dur, c'est dur, c'est dur. Mndru aono mwanamshe, ola mbaba he silamu, mdzadze he silamu, koko he silamu, hapva cycliste, hasasanya te wazi hapvo dju. Yani, mndru katsuona différence ya mndru yapva na atsupvaya, mndru anda mzangaliye, ola nde mwana wa fulani, ha? Ola mbaba he fulani, ha? Ola mdzadze he fulani, yani, naritowe fatiha pvanu ba ngazisikitishao, ngazitabishao wanadamu, yani, hauka Owarabu, mdjo nisamihi, ba ngamdjo harimwa darasa ndziro, pvoko kena kautsesa, ndemana pvoko mprofite nitiye pvanu rombe Mungu, Mungu arihifadhwi, ba ngiyo se dépense, ze ndrongo zi dépense, Mungu arauni yadjele wandru weshile darasa leo yinu, ba inu muhimu ya imani ndjiye, ba nge itabishao wanashe hatru, mndru aono mndru hata cycliste ya kamili hasasanya, yate wazi hapvo dju, mndru ngo mwangaliyo, yani, eyapvo mndru mme ngudjo kawona hindri. Mndru mme apvo e faida ya hindri, yani. Eka walo ndziani wawono ye namna he forme yaho ya kantsi ne ziungo ne ndi. Yapvo mndru mme apvo ye mana hindri. Hauka, owarabu wamba ukana, al-masturu marghub. Al-masturu marghub. Mba hindru ya bwandaziwa, yo handziwa hakuu. Mba hindru ya valeur, yo bwandaziwa. Eka mndru ngena mnankame wahahe, yo mndru bwamba pvahanu hatiya hayeha, hauka yo ngiyo na valeur. Kudja paro ona nkame ya dohuziwa ho ndziani, paro ona nkame ya dhahabu dohuzo ndziani. Iyo nkame yo uka bijouterie, yo ende hantswa bijouterie, yehwa, mndru ya uka ila mba hindru ya maana, uparo ngema, mndru enda harumwa duka, Eka ngotsaho nguo, mndru enda harimwa duka, mndru andja duka fulani, mwendo duka fulani. Udo sha iyo, mwendo Carrefour, mwendo centre commercial. Apvala ngondo atsahe nguo ndjema. Sha nguo yahalwa ho pareni, ilo polo. Nguo yatsohalwa ho pareni yahalwa, ilo polo. Hayizo ndo mana pvoko mwanamshe yatso yadjibuwa, ukaye wazi yonehe ho ndziani, e makapwa yonehe, shefu ba piya to wate mabele yadoneha, yaani hadjibuwa mbaha, ilo polo. Ilo polo, yo tsi mba hindru ya valeur, ilo polo, c'est vrai. Ilo polo, wallahi lazima, djuka hausiwi na hausiwi, c'est vrai. Mama ndjamba ze kweli djuka hausiwi na hausiwi, mi ntsina haja, mi kamra ndeya mi, ezidwa zile me wanami, yaani, zidwa zile mwanami. Ilo polo, ça veut dire c'est, ila mndru kwamba ndi, mndru amba mchumba, yede michumba, tsidji mchumba, tsidji mndru amba, tsidji mndru amba friperie. C'est la friperie, ça. Yo friperie. Mba hindru ya valeur yo ubwandaziwa, yo kasitarani. Eka mwanamshe hupvaya, ekudona mzungu, eka ngondo hawazi, mndru kakana haja naye. Besho mwanamshe mzungu atsobwezi, mndru kakana haja naye. Wako mndru kutsona ma ila friperie, kadoka, hayizo mwanamshe. Wako katsudjibwandaza, sha harenge, kwesira, idjisasanye wazi, ya sikilita te wazi hapvo dju, yadonesa ukapvala yende ulona shifuba shinene na ndrini, ilo polo, namdjoni samihi, yaani, désolé, mais c'est la vérité, yaani, ilo polo. Hayizo shambe ndru ndjema, yo kasitarani. Halafu ni mndru ado tamani, baba lange na ndrongo ndji ubo hari pvala. Ona, apvo yapvaya ndru yadjisitiri, mndru amba, oh, mwanamshe ula swiri ngena habari ubo hari pvala. Hau kangona, apvo ya bwana, yaani mba ndru ndjema, yo bwandaziwa, yo usitiriwa. Halafu yo usitiriwa, halafu mndru ado tamani, uka anga mbere pvala, halafu mndru mahe udjibiwa. Pvoko kapvatsi uno tsotsi ndaye, mba ndru ya bwandaziwa, halafu mndru amba, baba mndrumshe ula swiri, mwanamshe ula ngena mba hindru pvala bwandaza, kwa bwandaza, mba ndru ndjema ubwandaziwa. Sha eke do halwa ho pareni, hama mapolo, hama mafriperie, eke do halwa. Hayizo nde mana pvoko, yaani,